Menna Lloyd Williams, yn breiddiol o Sir Fôn o bentra Llanfeitlu, a pan glwys i am apêl Ffynhonnau Byw, be o'n i gallu cyfrannu llawer, ond dwi yn gwneud rhyw 40 o bwdin Nadolig bob flwyddyn, so felly dyma drafod hefo y trysorydd, a wnaethon ni anfon allan i'r eglwysi a cael ymateb anhygol. Mae yna 178 o bwdinau di gwneud, 100 oedd ei fod, a dwi'n meddwl rwan bydda ni wedi casglu dros 3,000. Wel, anhygol, dath i cysylltodd i trwy Facebook i ddweud dwi'n credu allai byddai'n bosib gwerthu pwdinau Nadolig, a wedys i weld yn yr undeb. Os na i ofyn am 10 o bobl i fynd o 10 yr un, mae yna 100 a fyddai'n talu am y cynhwysion i gyd, fydda'r elw i gyd yn mynd i Ffynhonnau Byw. Wel, wrth gwrs, mae wedi tyfu fel topsy. Oedd 100 yn wych, ond mae erbyn nawr, mae bron 2,000 o bunnoedd yn mynd mewn i Ffynhonnau Byw, sy'n gwbl wych. Si bod pwdinau Nadolig yn troi yn chi erbyn dydd Nadolig ydy? Edrach ymlaen am jeli coch a bymont. Na be ges i llynedd a dyna fe fe gael enni hefyd.